Oke teman-teman, hari ini kita mau jelasin dulu menu kita di pagi hari ini. Nasi goreng ala kampung ya. Kalau untuk masalah bumbunya cukup simpel sekali ya. Jika teman-teman pengen tahu bumbunya apa aja, silahkan ditanya di kolom komentar, nanti kita kasih tahu resepnya seperti apa. Oke, langsung saja kita makan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita minum dulu biar nggak serat. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama kita cobain dulu kerupuknya nih. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Rasanya pas, garamnya juga pas, manisnya juga pas. Pokoknya nyatu banget bumbunya sama nasinya. Tapi kayaknya biar lebih nikmat, rasanya tidak perlu pakai sendok ya. Saya sisihkan dulu sendoknya. Tadi sih udah cuci tangan, langsung kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Tomat. Coba lagi.
Mantap.